Bon bini un bia mas serka Goriaka. Leo Lauffer ta músiko i empresario. El a nase na Kòrsou. E ta biba na Hulanda i ta organisá aktividat i tambe ta hür servisio di diferente artista pa e industria di hóreka. Leo ta elaborá riba e impakto di coronavirus riba e industria artístiko farandulero. Un tiki frustrá. Den mi kurason muzikante mi ta, anto un ondernemer. Den mi branch tur kos ta para. Bo tambe a akudí na gobièrnu pa e pakete ku nan a ofresé? Òf bo tin un buffer? Nan ta laga nos sa si e kos ta bai dura mas largu, pero manera mi ta mira aki ta te ku yüni. Pasobra abo ta traha den un branch ku no ta sigur ki dia nada ta bai kuminsá drei. Eksakto. E ta duna bo un sorto di inseguridat. Bo ya e kos ta ku dor ku e inseguridat, manera bo manera bo ta bisa ei, e ta spel erg mee. Ke men di pero bo ta bira kreatif. Ke men di ami ta un guy nunka mi no a a depende di un kos. Semper bo a riba verschillende paden. Anto mi ta bezig ku otro kosnan. Pasobra parse ku un di yüni ku yüli souiso nan ta bai versupel hopi kos, hopi kos por kuminsá pero mi ta bezig ku hopi kos ku por hasi pafó. E regering no tin un plan ainda pa Kòt e problema di tantu hende ku por bin riba un fiesta ku por pasa. Awor nan ta bini 30 hende òf 50 hende, pero parse ku den yüni òf yüli mi ta kere ku mas tantu hende por partisipá na e partinan. E kos ta kambia per dag tambe, pasobra nan tampoko no sa kon pa deal ku e situasi. Dus awor ki nan ta slèk, anto mira kon e kos ta bai, si hendenan mantené, mi ta kere nan ta bai slèk mas kos. Pero si bin un pika trobe, e kos ta bira un problema. Na tercer e kos ku ta hasi bo hopi insigur. Paso ya tur kos ku bo por hasi, ku bo por kambia ku loke bo tabata hasi antes, Bo tabata draai bon bon. Ta kosta sèn, pasobra bo tin di invester pa den otro kos. Anto si bo invester pa hasi kosnan pafó, pa bai di events ku pone aki, anto nan a verslek òf e kòp nan a versupel pa hasi kosnan paden, ya, e ta bira tòg un tiki problema si, pasobra. So bo ta gastando sèn eigenlijk por nada. Den e tempu di corona aki bo ta creando cosnan nobo cu tog tin un tiki sèn ta drenta. Ma cuminsa un un ya tog un soort di couriersbedrijf door cu mi tin hopi bussen, mi tin transportwagens cu ta para stil anto Bo tin di paga tur luna, bo tin di paga e kosto di e tur e autonan ei ke bini pa nan para stil. Mi ta preferá ku nan tin ku nan ta kore, ku nan ta gana sèn. Ke bini e gainan ku ta traha pa mi, nan tur ta kore den e busnan, couriersdienst of transport goederen, esei mi ta hasi ora aki. Kon bo mes ta mira e futuro di farandula aki na Hulanda? Ami ta mira esaki moeilijk, dor ku mi ta mira hopi artista ku mi ta traha kuné Ku ta grandi ku tabata kobra basta un sèn pa nan bin traha, pa nan bin kanta. Tur tin hopi miedu. Ke men di kon largu e kos ta bai dura paso si nan tabata kosta kobra un 6000 òf un 10,000 euro pa kanta un mei mei ora, ke men di ora e kos bai drecha den juli òf sèptèmber bo tin di imaginá bo mes ken ta bai paga e 10,000 euro. Bo ta komende ken ta bai paga e 6000 euro pa ene di bin kanta? Pa mi no ta problema, pero e kos ta ku e klientenan ku ta boek nan tin di bai paga nan. Ke men di esei ta e problema, ku nan no por bai paga enenan di mas pa e prijs ku nan a traha p'e dos tres luna pasá. E corona aki a okashoná hopi kambio. Kiko ta e kos ku abo ta bisa ku abo a siña for di e époka aki? Ami a siña ku loke loke nos gana. Ku ora tin tempu bon, ora tur kos ta bai bon, ora nos tur ta gana sèn, biba bon, kos di mas belangrijk ta ku bo por warda un tiki sèn di ku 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 bo a gana. Si bo hasi esei, anto eigenlijk bo por bo bedrijf, manera nos ta bisa na Kòrsou, basta un largu. Abo tabatin un buffer? Sí. Sí, mi ta tin un buffer, pero ya den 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 nos branche e buffer ku mi ta tin ki ta eigenlijk un buffer pa pa mi penshun eigenlijk, pasobra nos tin di paga nos mes penshun. Anto e cosa ku ami no ke mishi ku e buffer, dor ku ami ta mira el te dia djawe, ta mira el komo mi penshun. Anto si mi tin bai mishi den e buffer, Anto e ami no tin penshun mas. Anto esei ta esei ta e problema eigenlijk. Ku mi ta jammer ku corona a a daña hopi. A daña hopi anto stop hopi kos, hiba hopi kos den verwarring. Anto hasi hopi hende onzeker eigenlijk. Ku tabata hopi sigur den nan bida. Abo ta sinti ku bo a bira onzeker? No dje onzeker, pero ami ta mira oki ku hopi kos bon por bepal kos zomaar den den bida no. Ke men di nos por pensa hopi kos, pero manera antes nan ta bira ami tin hopi respet pa pa natuurwet. Dor ku tur wet bo por bo por bai om ku nan. Bo por draai eromheen, pero natuurwet nos no por keda sin respet'é. Bo ta sinti ku tin un Leo promé ku corona i un Leo despues di corona? Eigenlijk no, eigenlijk no, no. Pero el a si eigenlijk un tiki mas creativo ku mi debe pensa tòg ku ya kosnan ku lo mi no hasi nunka, ma ya mi ta hasi ora ki dor ku Mi no ke mishi ku mi bef. Bo tin miedu di pega ku e viro? No, mi no tin miedu di pega ku e virus. Segun ami, mi ta kere ku ami a corona kaba. Dor ku nos tur tabata malu, nos tur tabata verkoud, nos tur tabata tin koorts, tur kos, dos luna, tres luna pasá. Ami ta kere ku nos a pasa corona, Anto corona no a dal nos dje dure. Bo ke manda un saludo pa bo famianan na Kòrsou, bo amigunan? Sí, sigur. Mi ke manda un saludo pa tur mi mi bròdernan na Kòrsou, músikonan, mi famianan. Mi ta manda un saludo pa mi mama, Jeanette Lauffer, ku mi ta mi ta mes basta. Kiko ta loke abo a siña òf ta siñando di e époka aki di corona? Un kos ta sigur, nos tin ku sigui mantené distansia sosial, nos tin ku sigui kuida i ta responsabel. Mi ta konta ku bo p'e próksimo episodio. Te despues!